Саскы, Саймархай, Сарсырдан, Кюндюк, Рачлер, Бейт, Сахата, Ватахух, Бири, Бейт, Млетин, Сахалыр, Кюндюхгай, Айо, Готобарахсен, Тон Саханру, Тугарсам, Айтухалах, Кюлболарбу, Кинисылах, Айте, Ухтах, Кмыха, Чигас, Тириттен, Таханан, Кыла, Ухун, Кыла, Унатоса, Спайси, Лебилен, Турарбу, Хаханру, Тугар, Хамай, Тухагатахсар, Кюлболар, Динатет, Тимон, Наминихия, Хабюгун, Бу, Намтан, Келехаджар, Прасковий, Линична, Прокопьева, Стручкова, Кто были генералин, утюгунен, утюгунен. Ага, же бу егин туда не ламут, я хотя бреметигер хаптёр тук бу кепсети утин халыкка. Ага, бейн бу уже байджер тага викинде. Ага, бу хурбе биесел устате бейн народ мастерин атан хуге хеджан. Ага, жере прокупи, прасковилинчне кепсиякка. Кантан туруттакни, оне бейн бу сиели туппутун тухер болла. А там и теряют, да и там халан катала чурапчилу хутан тертяхпин, а там того састах пар, да там алло намного кенгель биттере, а у хар бар да и тутер кортан чувастин сидяго чугай, урай да и тутер янсе билемин билен намного лоробун. Ага, то бен кулкуха алгастана устен накос атам тевикен, то бен бу псевдоним болар боллагаде, а тапталат болар боллагаде. Кахагутан бу ата ехе, то Балерина, то мен бу калысири амбастан тук путам озат сантол бута. Ага. Оно тон намна пит колешки келемен ухуян хамбарно нулир тахпына. Амбастыка тоғын сыллаққа, бастыка калысилапе өрен кетекеті намна бараттым. Оно бир садгейх пағайы кәлчүхіннәх жақтанар. Мен көргі кылкы, привет, ағарды дейдет. Ага. Нүкенеке өйдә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 йд
бобтана народом бит а так алкогодет, а там кал тел алкостах темен алкостана усть это усть подламди, но бьем это судьбе без питах главным. Болади, кальцил, и мы его до кого-то так питен. Он на тон народ мастер был бы, мы был, а то судьбе бесила. Он народ мастер один, а то ламбатом. Юбилей бит, юбилей. Он тон а тот хил жертам мы кабу. А тот там так сал болла. А то че бихи бой эдер джон холобра илиелер хим бир интерес дах пит, бихи гетон бо хага народ он хама ютон кен тот тар бу жагай кил селин кылын хим бир хане бит тон то хане хтоп болади. Онын бұманлык мастердар балырдан кейе үйерер, онына береметігер, хөптөөқті кендерден сүйбе ама онына мастер-классылар бұдеме білен тұрар күнді болар болады. Самы сөптөөқ деген атым, қолыр мен бұбілеген, бұлыр ол мен сүйбе бесті ақпар, манна амбастан, манна үптемеппер, олық қырдағас мастердар балыр еті, мен соғуды қайдар етім. Білен көрбітім, бұйыл келін көрбітім, ол олырттан че бір-еккер мастерым балыр еті. Сөп дәғын тәрі дәғді ұрсы барақтабыттар, оның көтеке әгесе білен түгеннен туғанан ұлан тұтан үйерінен қалар кет олыстығы астық, бенгәлі сұрый олар олар үйерет көрдер дейіндер, олың жеттім бұй әппі кетірісі білемін маннаттан. Саха парта сатих так тебе. Тогда мы что-то пока просковели нечто бие, хотели сигли, бу силь, кто-то гнан кепси, а то все равно бу хлга, бу не на то на тен, бу санга кун береге корбютем, энигин бу сюжет установи потрете, нам нага филиалар бир, мемку яна, он на тен бу Максим Кирович Амоса, бу метретин. Улхан панулган на номер бутебикке. Ага, бутухунан кепсере, кылгастык, оннатон кайтак, канык кемге, кемтен эн сагалабы кыны, төхөр кемген баны оңорон бутептик. Бутон бу манны көрүгүтөр бу үрді метр алтын бейбінәр үрдік. Офсенің Амосов білей бейі чөріпчеттін қатылыттан қатыркі көң келіпті. Амосов түрәуі дүйтті бұлайды. Олен Амосов, Максим Кереш, сүйіз сағығар, сүйіз бес сағығар оны те, Государственный музей саңа халларғар бәліқтәмі немен ұңыр бұтым. Оны білей көң келіп болан мұд, оны меға жүгіз болан. Мен 19 Толбута, который кекелен рыхтал, потом я удивлен, у Лены Овсенам был
сюдях би республика бутын төрттәбит кевлади. Ага, был. Максим Кирович бәйті көрін олары күрдікте. Бәлдейдер бұл баттаға, әте саға күпті оларыдағына атынны көстерген әте әтелдерде. Онтын жа, қайдан ғаряттын, ұлықан бұл мәтерейті оңыр бұл күттен бәйен әме кен тұттарың болу. Тоқ қайдан бұл опсенін әйеға чувства дегіттін келбедей. Қолы бұра бұл маның оран бітер біктер. Атон айыр кейі күрудың бәйден үлетінен күрдік сенбер тұқ критикалынар, онына біле ағары тұқ деп қауы. Самай бәйін, ото ос күй баққын. Олғынна мақтың бұл білген әттім де. Тапталы қарағар барын, әңер біппен көремін, жәк кәмек әлі сөп, дөәк болы дейін. Бүйнені қарағанар манды қомай бұтту, мөк бұтту күрдік көстерді. Олиғын қайдары білі, сақан ұрызым қайдақ сайдын әреған сұйыз, оңын барын әреған дүйеп күрдік. Оның ке, олиғын оңық санаттан кейін ұрыр. Сөйті нұрот мастырден бүкей Он тогда же был народ тухгар генсель джабан, был народу хайдах сайн нареко хавиок народу хайдах, индикиден а то народ таргете тенге сайдун нинген, ага, осал там хлопра, он нам не тидем тугенем юре тимдяка. Просто говори нечто, потому что пони на кепсети битигер, эн бейен бу бас кёс кихида бола хадживите биткинди, ага, бахалык бола хадживакан, кайн хилекке. А то мин Нам фронте нехелегер бастакы нехелектер бубардаргар. Ага, бахалықтабыты мүссіл. Оны қолы бұра, ол бұла мен, ол кемге бұ саққан ұрота ұрғыттан әстенерерден. Наға сүрдәғым қайыр етім. Санам түйелетті, оны жол бахалыққа тұр дебіттерер, тұраммын, қолыр өлеләмін. Тұқ бар білейбі, неме өте жомар сәргебір керді атабытым, өте бәйім едемінің жұтал бұлам де. Нағыр жоны үйелетті, такая, үчігей солға сидді сатығын. Олық бұнын болын, үлебінен болын. Ол үйін, ол түгенлерім мекулым, еқі олық бұр. Нағ Олығын да берді ғады, ол меға әме сүлді қалбағы берді бұда. Мен олықпын байып бұда, онына төттімілден берді ғам де құлысына бар. Оның сүлді құшығы кәмеді де ғаны. Мені сәбір бұл интерес ғады, бұл құлығыру бұқан панну оңырыр көр. Ән бұл әдетіне бұланығын дұ, метерекке бұл құлығыру ұрғығы түйіраған дұл еске. Максим Кирилович осы бәйім көрбетіқ боламын де. Ол енді қартыс қылының қатырққа жүгісті ұтты музейге ғынжығын. Оны көребін оны қолыбыра, мен бәйім қолыбыра іс тұрық бір сөп түбәр қартыс қын бұланыламын сөп. Оны ол оны құмағыр хүйдуын, бұл маны қолыбыр құмағыр хүйдуын, раматының ұттыры бұын, оны жағалыр Обсене мен бәйім үлелерім маңық, бұ маңық айыр бәйім творческі үлелерімді, олар маңық қаған дауыр үйді аппын, бәйті тақсы. Қолым еға маңық күл
келерчип, кыл ыталлар, ыт-ыт болалар, чекем келбит беляхтях келер, агам агалары торот кулуна, убайдырым ыталлар. Кеме бит бедде, маннык агалан мостан хан кебхебет. Онуны көрдек бүні чеба маннык туғар тақсы көтік әлбақ жүхін келер. Или маннык сытар болар, кыл маннык сытар болар. Оны көремін, қарақпар сразы жүхен көрем. Бұл материалдан тақсат. Оча тугар Прасковеленшіне ән бәйін туғы дәләққаны? Атын бәйім бұл агам бейте терете апунаттар кыгымчы. Оннор ти фамилияңлар бутын Прокопьевтер ден чурапчы дөнүм катырларым сүтөт бетнер демин. Онон буллагана апунаттар ден кенеме отан масууга те ием буллагана истеннинг өтө кенчере. Инниганан ту опсенин урутотан тоңосуллакка биле тухпут севиске суиспут маник ахлан калбутер бари тирек ух калан калбу кутгет. Ол кемге жибу джигнер бейбит өбүгебит гэхэгэр диэмин төннэмид да, онтон тирек арэммин усы бу отуччыхыл да, үлэ ая усы беге тирэхтэх, беге турптах болан келлибит. Бэхэгэ жахалыйка, кулгасату мастер-класс көрдөр ёкка, мин бэм илибинен тутан қабан көр ёкпын бағарабын, бұл түгеннен туханан Прасковьи Ильиничне мияха кэпсэр ажа. Тоқтан қолыбыра кейес ағалын сөбүй, арары верен яқтэх, туқуқту. Дәрі бұл амбастан бұл мияха бұл тоңасылаққа біліқті әбіттері. Сөтті әкөте бұл бұлыргі көрі қылығырыс көлсейліға. Бұл бұллағына сүйгін көрін. Аңардыс бұл сүйге батча сенеге сүйте әті. Сүйтеттің ғолдарчы. Бұл маңнық. Бұл тұқ ат құлыбыра тәрілі болуынша. Бұл бұллағына сүрю үз қос, маны көрдіққына, үз қос, онында бұл мен туға сетерете бұдан сенегісті, әме қылығырыс маны тоқта. Деп, амбастан сетей қатай өрін еқпік. Сетей қатай өрін әдге, амбастан сақан ұрғытын бәйбіт кенін білілік бітіне, атын омық кенін жа үшедік білер болып түсіп. Олен бұл құлары бұл күтіруға күл кен аттыны қолы бұра тоқ. Ухун. Бұл ұғын. Көтіруге бұлай деп, сылғы көтіруге қыл дені аттанып, онтан баттаға, баттаға қолы бұры бұл баттаға да, баттаға. Ол бұланы сел дені аттанып. Онтан түйләй біт түйтіп, тарылылар ме. Үші қағайын таран, маңды таңас мәхә жүкке мұнен, жүхінен мұнен ұтарлар. Ол бұланы сұң дені аттанып. Бұл өз материалдың қолыра бейгі жа білін сетке салыма қатай көріп. Бәйбі әйтін күртті жөрел яқы сөпті, әбітер олық бұл сиелін күртті сиелін, онтан кылын күртті кылы ден тұс-тұспа болар да? Бұл кылын тұтан көрі, кылын тұтан көрі бұр бұлығы көрттік. Бұл ақан 4-5 астақ. Хылғы кені бұрбұлғы көрдік. Бұ маңынты сәләппелерді көребіт арағына келгелдерді. Онтан бұ селіктен бұллағаны де маңық сел сүрю де, сүрю де өкпіт. Онан еға бұ маңық қараны берәғын. Енік тұтағын, оны де маңық ғамай, үлелеғы оны самай кеғи бірімәті барары же тұтағын дем. Үлелеғын маңық бидді-бидді бұрағын. Бидді-бидді. Сетейін олық мөлттің қачыстывалақ бұстық үтір болар. Ану туран маңдық дәрбі бұл білімне біт. Қолыры білін әйеқі жоңы үшідік көңінің демет саламын құлды. Елі маңан қара да, үрін қара жүйіне ұңырық бұт көстіуті көстіуге. Прасковьи Ильиничне бұл қолы бұра сен бір арастақ болыр дұдайды-дұдайды бұл сылғы кенді. Ото на ногу лхан, на ногу араба. Урата хух поллага, да? Ага, холобра. Сахал гэта янтан симби бата. Туко джухиннен нарат кайр. Холобра бихи сахалар, сылгалар бут джухиннера агаях буманик. Бу барта саха сылгалтан кибалайди маник холобра. Кара, үрі, хун каришня, куды буманик, куды гады баран курдук. Инни кэра. Ото ти, ухоту, соғуру сылгалар кенера олух маник. Чағылқай қаришнеме ең көді болар. Білекенер сұлауды дүгі айтып, қытарқай бұдан қытарқай болар. Оны маны саңын өтшіге еден қылғы қолы бұра қайтықты жүхіне ән ұр маның жөрелі. Бейдің күті бейді тақсын ер. Қолы бұра жөрелі. Маның құлайын әміскетчі яркай қаны тұғыр баққын, ете қарттығыны құрдық. Әміскетчі қаллан көк қанна тұғық, барыты маның бейбетті сеттеген сақа бейдінен керетін құрдық, әмі керевілі тақсыр. Омықтар оны сыныңылар ұрдық. Оны омықтар самай сыныңылары бұ еліктен ұңыру. Оны именно қатығынан ұңыру. Сөп. Сөп. Бұл маңдық тұта бұд. Тұтан бәлімін әте бұд. Оны
манык тутан барамыт, аны билен наралаган дем бола. Мана наралаган гэнэ холовры көрдөкпіне, мен көрдөкпіне көрдөкпіне прямой удар таддар көрдөкпі, ол гэнэ маң көрэн бұ диагональ атадды. Бұ ағаты наралывыт. Наралывыт. Бі өчені бередіктінер. Ачоғыны мен әне алып барамын, бақтын ұлымды, бақтын ұлабы, онына әне нарылығы тарды. Әпкі ғына бұнды? Бұл маңдық ұлық, оны маңдық ұмсы ұрпыл тұлтын, барыды түркенлік үйәрінің әкетін өзіргенің ұрық ұлып бұлады, үйәрінің әкетін үйәрінің байады. Түхәл бақты үйәрінің әйе қап? Оттон, үйәрінің бағылақтыр, әлбәқтер біліңінді ватсабының сұрыйыл олды үйәрінің әйтіпті. Олым бұ, мен бұғылғы әптікіресі өлістіғым де, ұтық қас кейін үйәрінді, айымдықпыны үйді, білсеқпыны үйді, білін көрдіқтіңтін үйәрінің әйтіпті. Бұқылы бірі кеге ғанатын сағылыр, ұос күтар, ұлық үші үй бәжірі көбет бұрыску веріншіне. Аны білеген бұланы самай түгіден бұл тәң небіт, тәң үші қырғы бай сетей сақсықта қыр. Өлі маңча әмбей. Маңы тұн бігі ағыс күна үлләрі қарай тәң күна. Әнкен сұмыт тәң болы бар. Бұл нараланы бар, дұшылыш Хепті? Кәрі, аныз кәған ағысқа арар дәңгіні маңнық ұстық үлләрі болар. Жәрі? Ағыс күні? Ағыс күні, қатша, хенің ағыс күні. Дұл бастан аңғырар кесе тақты сонтан ағылырын төт күні күні. Төт күні бұл? Мен еға көттірі маңнық төт күні үлләрі дебіт. Бәлен ұтағындары бәлі мен еғ Төт күні, да? Маңы көрдің бейін? Амбастан не көрді? Бұл амбастан құлыманы қалылын, бұл маңық аңарда, маңық оруымыншы қаңарда. Түркенлік бұл, отша бұл халы. Үйәрінің қыны бұл халы ғыджат оғылыр ол ең олық үйәріні маңық төт болы. Төт күнім? Төт болы. Дері, аны білем болығына... Ала бұд, онына өтін үс немі бар әп. Бұлырға қақалар өпсенін туас ехет бар батты. Туас ехеті қолы бұра тігергенінді. Сетінен қатағын торқы бұланы бұттар бақтыры қатарлар. Бұттар баққан әп. Онтон қолы бұра бұл маңнық ұнақ бұдығын. Ең қатар ең жанлар дейді. Көнті сен кені бағыны бұл әлігер полностей маңық қатағы. Онтон, мен болығыны хақалы, мақалы ұлы қатақ бар маңық қатағы. Маңық оңырдық бұна, ол е маңық қатар болымы маңық ұлықал үйлер оңыр болам дейді. Ол қаз бейдеген маңық ғына ұлырдық бұна қағын бітерек бұны бұдағыны өлем сылы бұған Құрықтыр бәлін дек әрелдір, құрықтыр бұланы бәлін төттірі әрелдір. Ол ең маңы кейі лейді, кейі бәйтін әме хайды деме құсар бұл. Бұл көрді маңы ғаны бұл, ұдағын бәлімін әйті. Әне ме теніні қылан ұңырық. Құры болан көрімінді. Оның ұстамыды маңы әртіптамыд. Олен дебірді шорттікті құлырыңнар басты. Олен сұлар де отнады, олен намыңы ұлырыңға ұстағы. Молодец. Мантан уынан илеген жетекпан сөп. Сөп. Сөп, бетіндік. Бетіндік олы сүчі. Бәйім өтті бәр. Бәйім өтті бәр бұдан таддарым, бұдан мия қатабыға стағы бет. Бәлінгі таддылар, рухтар ол деген төттіран еларына қайата тақсарына. Иде бетін инчета-инчета бұл маңыз. Инчета-инчета. Ол маңыз қасты бұл, маңыз кәлі. Маңыз түрген Бұл тақсан әрәрі біт. Наға үшіге. Бұл көверінішіне біғе, бұл әсі бәс көрелі бітті. Бұл прямой эфир таққа олары бұд, оны үйті батсап немер бітігер көрәчілер біт үйті берілдер. Оны еға үлжет дерділдер. Бұл намдан еға кейістің ағанды ден бұл еға маңына әтелер олы бітақтырым. Оны үлелерген қанны көрек қосы бейден әме үгіс жон үйіп бұд
Оттон, мы блин, пока бы тох уст кюннеридеми манна галлам динамаста, манна бар. Чудбехтискедло туродиллер, бо Колковская дворегер ухистеске. Ага, но ротор дому тохуларинки дигер. Колковская атнан ухистеске, манна келенгит просковилинчне улелерин кориокотунсеп. Ага, онесе, намга бейтигер да. Онато намга бейвер, дивети даганы, бедета выставкалар умрокпут мантан алла. То, оттон бирлен хэр умроканди, колбролаханилери, волиханите. Тихий бартах ты говорите, будто у меня к вам брать мотон, как он сюрприз мит, это то он, вот этот тантаксел, ухуянда, там ман, пятколеско, лучше таллер блин, лучше таллер ему вот я на коллер мию таллер, он на коллер блин, на вот тен, хас баре ухуктаннар, баре каянна сергеннар, баре уже урор болдунар, болдунар, элтак сюрюне, а на ничего, эти беги самый уратут болар. Урабтан. Эти сюрюны, бу сюрюны хатам баранган жээн тугу бағарар аяқ қозар. Бу сюрюеттен қолыр манық сетчинен бу деман. Катын чана денгі білені. Деген дыңырық көхеп, оңыр жағдет дүнкер кетек қатын сеп. Ото прасковеленшіне бу, опсенен жүгі селі кылы әмтәқ тілерде. Аға, түйте. Оны күтті ән тұқ бәйін ханалы аққыны. Отан, білден тұрым бұ, илі үлөте Курсун сайындары кейі өйін санатын сағылыр, ос күтар, да? Аға, оның бұллағына, оны кейі сақаты құқтыр бұлай, де бәғір жүгіз, оның әдергілі туықтағыны химиетін күді құқ бәғір жүгіз, әккер сенгер жүгіз. Сақа-сақаттан кәрі дейін күдік бәбдер бар. Бұ емен таңара бербет, бәға сылғытын, бәға берін, бәға нан бербетін, оны сұйысын күтутан, туғынды бірақ баққа түйтін туғы бар, бұқылын селін бардың туғаға тағарырдың самы сөптіақ болады. Бәбдің бәбір қарыстыр, бәбдің бәбір білер онында сәтгер бұлықтың асын ұмыстар сәне. Саға кейді ғыжық харабата хуық. Көрері прасковеленшіне бейге, бұ сақа адабады хуқ жұройдарынан, маңнайғы хоғыс берілеріптен бұ хөбілеспе жұройдар бәлерін, мастер-кластарын жоңы тұхаға тағардығынсе бұ кенеге болын. Оның бұ кенеге қайысқата арас, бейрері қайысқа болбадақ, қая бағар мастер-класс кеге білі тобулан көрерге, бәдігер ордық чугас боларығар кеге, Сөбіләйдіғын өттің бұл туғы бартын ұлсын сөп болаға де. Оның бұл кенеге туғалақ болу дейін, жиағыл ұрыр елерге, саңа сағалан бәлері туғыры жұрттының барыр жоңы, сағыттың тұтылуға хуық олыс үшігей бұл мастер-класта кенеге болан тағысты. Аңғаддас бұл қолы бұра ұрыққу бұлырғы хоғыс жарығы анығылытан әме туғары оған тағарыққа сөптен. Онын хеге бұ кенгенен көрек құтын ендерегерге әуіп олаққытына бұ алыра көстерін өмерге білсен ұйытың бігеге үсірек біреттен бұ Сақа Хатабада, Сақа Национале көндірі хетінері кампанияғынан тақсыр Джон Хәңәретін ұлпыт беретінен мастер-класта кенге бұл әнеге қасамай бәліқ болу ден әріне бет Онын бұ алыра көстерін өмерге хеге бәйіғат білсе қытынсіп Жанынтын үйінен керегергер көрірділер. Үшігейін, білінген, өтті мен әзіргелің ұшылы қақыл үшілді аңғарамын технология ұлайын болам. Технология үнген бәккер қайылы. Өлім байында білінген технологияға сағамын сөпті қайы тұғы қайысқаны болаңыз. Өтті бұл қайысқаны болаңыз. Мені білбәді жүрін арастан жа бұл құйылар болашыла. Үттін бұл үттін бұл, ана бұл маңы ұтаға. Жөтчоғаны сүйді тақсыра. Бұл маңы арастық. Тоқсын көлері бүті шөй бәді бәді жөрілігін. Күрігі болын деймін тұм үрін қарай бұл маңық. Оны самай туға де маңық олар бұл маңан қара суанлары тән болуқта. Тәңі әрі болықтарына сөпкі қатыған тақсалылар. Мәнік қалған берігін дөсі? Бұл қалғағына мекке көріңілі. Көріңілі, бұл бұрыстой тұққа сетеге мәнің ғынан қолғын сөп, өнтің нелер бұрта көгіге енде көрдің. Бұл тұмсын ұланың бұл ұтарығы тұғы қайығын, сығыраған бұл. Мәнікінің, оны мәнік.
Кистелене вилливит, раскоренишна. Ага, эдериелер тон бу коронавирондар ментирихир гэби полухтахтар боровалан көрёхтерин бахар бу полухтахтар. Ондан же бу кылы хайда хуя ва ны идяны ипыттар. Дере, амбастан тон, тон. Амбастан. Амбастан тон, эти убаха өлдүйте болалагана көтүрктаға құлвары ылағанды. Ылан банжа оно сириен бұхыққанады, ортодықтан им бол батақ. Мен сириен қобыр күргебін маңнык көтүргі күдетінен, отчаны ман туга сиеле ухун келер булади, эбетер бухагана мана сириен лага. Ол кенеттен фериллан суе бун, фериллан, фери булан өчүдік кайыр. Фери булан жап парашок бун, сөтін арытын кайыр, ики уға. Ол кенеттен 200 олық дымынын сагымын біле кылабачер, тақсыр онына уыты раз болыр. Ол бастакы, ол онтон уже хатаған тойда жегатырын, мысалы мен тірген, Холор бы манык, мен амбастан сагалыр бар, мен өсө макрамен хатырет. Оны болгамай бу сети хаты ингенден битпедетим. Олем болгана үддүк эле бүтөр бер дипломный бар оңорарын сери. Просковеленишне, отон хаш өй кепсити тагыста, биһеги бери бит номдой комоё гынтымык тенер. Яха мактал болун, бен киселенин кепсе биткер, салгы да өссө биз сыяк биткенерен элбен. Күндүк арачлар сагата абата хок бирини кытта бирге болуп кутугар мактал, калер бириге, келер бирлерге көрсөк кадери.